So nes i ddefnyddio disgrifyddion ar gyfer safonau i helpu fi o bod pa rhannau o ymarferwyr rhaid i fi ddatblygu, pa rhannau oedd yn gryfder. So o'n i'n casglu tystiolaeth a cadw nhw yn erbyn y safonau yma, a targedu rhannu heb casglu gymaint o dystiolaeth yn erbyn. A mae'n broses tebyg gyda'r safonau newydd mae eleni, safonau sefydlu, a just targedu sut fi'n mynd i wella fel athro. Oedd lot o wahanol mathau tystiolaeth o'n i'n rhoi lan ar y pasbort. Oedd pethau fel cynlluniau gwers, oedd pethau fel adborth ar gyfer arsylwadau, o'n i wedi cael samplau gwaith disgyblion, a os ni'n neud falle nhw ymchwil, nodiadau, pethau fel yna, bys ni'n rhoi hwnna lan i ddangos bod fi yn parhau i ddysgu fy'n hunain a trio pethau mas yn y dosbarth gweld sy'n gweithio ni beidio tystiolaeth yn dangos hwnna. So, troi'n gyrfa, yn amlwg mae'r addysg yn y wlad mynd i newid lot, a mae y cwricwlwm newydd sy'n dod mewn dyn ni ar y funud yn sicr yn newid, a mae'r safonau newydd yn helpu lliwio beth yn ni'n neud tuag at hwnna. So, yn wedi gyda'r dyfodol llwyddiannus, mae pethau fel y 4 diben, mae rhaid i ni tystioli bod ni'n dysgu gyda, a mae angen i ni ddangos bod falle dysgwyr yn arwain dysgu eu hunain. Felly, mae'r safonau newydd yn really helpu ni i gyd fod yn dysgu gyda'r un fath o weledigaeth.